Lungdam hang e guai, Topa na thupha hong pia, an lim i sa hia guai? Limsa, limsa lo hiam, thei khang ik ziahziah bek hi maw he. Lawmte, LZ na ne, lungdam e, an hong huansakte hi zongin ah piakkhiatna tawh kihel, mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Ok, tua leh nungak tangval an kihel thei teng, khut hong lam dua, nungak tangval an kihel thei teng. Nungak tangval, ok, ok, tua leh nungak tangval teng phuaih khat a omsak ni in maw. Tua leh papi teng koi lam a om ni, papi teng. Papi teng khut lam maw, papi teng. Papi teng tawm ve le. Inn nuai a pawlkhat buai lam hia. Ok, nau cing ko maw. Ok, ok, lem le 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 tua dan maw. Ci ne le khangno nungak tangval ten zong maw. Dente discussion zong nei ding. A hang pen bang hiam cih leh i hun pha maih lua maw. Gentehna monologue cih na preaching hi leh kei kiang ah thu genin, a hang a no na ngaihnop teng uh bang ci ngai, na ngaihnop loh teng uh ngai lo. In tua sung khawng a, puan khawng a en hithiat khawng om thei e maw, bang paw thak hiam cih khawng zong maw. Ai kei le PTU te bang hita hiam khawng a ci bang om le maw. Tua dan a puan thak, tua dan na hi lo, pawlkhat pen bang hi leuleu ta. Korea ka K-drama khawng a en hithiat khawng na om thei e maw. Pawlkhat pen bawlung phuai khawng na om in, Man U phuai khawng om in, Man U ten lele a cih ciang a heh mahmah khawng na om e. A hang, tua Man U te let le zawh pen ei a ding a thupi masa hi lo in ah, i nuntakna sungah koi dan ah Topa hong deihsak. Khang khat bek i nuntak sungin ah Topa deihna bangin ah kol ci kalsuan ding cih maw. In tua hi ding a, in hih tungtawnin Topa'n thupha hong pia ding tuni pen, ei pau a tel zaw deuhte a ding tampi tak hi to ding maw. In ah zing ciang thai ciangin ah a ban leng to lai ding maw. Ok. Exit phot kikul ding maw. Ok. Ai kei le lakhia phot maw. Ok, tua ma deuh in ah ci ni. Tu sun a hong kihel thei teng maw. Kipat panin ah a tawp dong kihel thei ci ni in ah, tua teng khut lam dih vo. Ok, tua le tua ten ah tun tu sun a ka sin uh tua hi cih maw, hopsawnna khat ci ni maw, minute 5 sung nei ni in ah, i ciapteh manman maw, a phoih lai ci nawn lo in ah tua pen Satan a ana cih zong hi lo maw, in i ciapteh theih bangbang in ah. Siapa in ah gen ning hi, tua hong tungte mate bang cih leh sun nasep tawh ahi zongin ah vai tuam tawh kipelh thei lo hon khat om thei teh, amau sun a ten zingsang pan a kahte hamham lel lo ding cih leh a hamham hi dek kei ung cihna maw, limtakin na sin ung. In, cih khat tua dingin ah ci dih ua le. Kua panpan ding? Patna pan a tawpna dong omte maw? Ciang maw? Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Ai ve, tu zingsang ka sin uh pen maw, bangci ding a Khristian nuntakna sungah avocado mate singnga tawh hong gentehna, tua avocado singnga pen a pualam ah en leng mam maw, bangmah etlawm ci ni. Ahi a sungah pen a muat le a limci om maw, a sung hoih le hoih lo om in ah. Tua tawh gente mate ei Khristiante pen, Pasian tanu tapate pen avocado a sungah a limcite mate i hih ding le, ciangah sushi zialte pen ei Topa Jesu Pasian hi a mate, ei pen ama deih banga mate ei nuntak theih nadinga avocado a sunga limci mate, tua tawh hong gentehna tha ngah ing maw. Ciah a nihna, ei Khristian tate cihna, en pen Topa Jesu pen ei deih bangbanga nei kha maw. Eima i ei hih nop cianga sam ziauziau thei mate. Ei pen Jesu a ci phawk kha lo maw. Ina Jesu a ei theih pan kipan mate, Khristian i Pasian tanu tapa Jesu a ci ei theih pan kipan ei nuntakna, ei kampauna, ngamtatna pen Topa i deihzia, Pasian lim le mel deihzia tawh nungta ding cih pen hong gen thak maw, siapa in ah tua chet nih tawh hong gen ning ei, lungdam. Lungdam ei, Nu Ciang, Topa'n thupha hong pia hen aw guai. Ka lai sai. A dangte gen lai dih aw guai, hopsawn nop maw, tua i hopsawnna pen ei a dia teci pan nang hi pah maw. Lawm mahmah na Topa kammal sin ding, vai ta. Zui ding, tuate bang hilhsawn ding. Ok, Nu Lian. Khutbeng tawh muak ziahziah nei guai, tuate pawl muak tak hi ngiat ei maw, zingsang ka sinte uh. Sun hi pah. Lungdam mahmah ei, tuni-a Topa'n hun pha hong piakna sungah mate, i zak thu manpha tampi tak sung panah a tomcik a ciapteh khat le nih tawh maw, kihawm sawn leng ut hang inah, ciang i hong gen a ban hong zom ning inah, ei Khristian a thu ah pen Khristian kici mate, tapidaw hi napi hang inah, i sungah pen mate, i dawi pen i theih loh kikal ah sawtpi tak vak thau, sawt kem lua i ciangah mate, thau sak gawp ngeingei mate. Tuni a kipan a tua i sungah, tua dawi pen, ei pen dawi Khristian hi nawn lo maw. Tua pen ei tawh kisai nawn lo, hawlkhiat theih nang vangliatna khuan pen en nei i ciang mate, i nuntakna luite pen ei tawh kisai nawn lo, nuntakna thak ei a, ei tua tawh a kalsuan ding hi ta ci mate. Tua hong hawm sawn nuam ing ei, lungdam peuhmah ei. Amen. Dawi khawi Khristian hi nawn lo ding maw? Dawi so Khristian hi ding. Gen ding bel tampi tak om inah, kei bangin gen kik leng siapa sa hong sau zaw deih ciang maw. Inah tua ciang inah a tom kim ziau khat inah, khat hong gen pak ning inah, i ngah nai loh thupha i ngah nop leh i sep nai loh na i sep kul hi ci hi. Tua ahih man inah, bang lunggulh i hi hiam, bang deih i hi hiam cih i ngaihsut kawm inah i sep nai loh na hoih sep ding. Tua khat, tua hawm sawn ning. Tua tak ciang a nihna, na khempeuh ah Topa Jesu pen, i Pasian pen a laizangah i nuntakna bulpi pen a koih in ahih leng, tua khit ciangin a dang khempeuhte pen tua lai panin ah hong pusuak khia leh, na khempeuh lem ding hi. A lem lo khempeuhte zong Pasian nambat khatna i koih nak leh a lem lo ding khat zong om lo hi cih tua thupi pen in ah i lungsim sungah i ngaihsutna a nambat khat lian penpen in ah Topa Jesu i koih ding cih tua nam nih hong hawm sawn ning ei. Dena i ka mai-ah te gen loh tua te nih ci nei le lungdam ei le. Ok. Lungdam hang ei guai. Topa'n thupha hong pia hen o. Nih ci lai ni ei guai. Dena pawlkhat in ci kha ding tua dawi khawi ci zen. Uang luaute ci kha leu cin maw. Tua dawi khawi pen uang hi peuhmah lo in ah, bang ci hiam cih leh hih takah dena i gen mah bangin maw. Hih takah en kik leng bang om hiam cih leh, dawi khawi cihte pen kuate hiam cih leh, a bang cihte ci ta guai. Hih ta lai simkhawm ni maw. Tuni a i thulu pen mai ta, hih ta simkhawm lai ni, dena hong kigente lak pan maw. Dawi bia khat in Jesu sang nuam leh a inn bang kicihsak ding hiam? Ci ei guai. Bang ci dei ta? A inn bang ci ding? Hahsiang ding. Ahi hang a, a dawi thoihnate lakhia nuam kei leh bang ci ding? Hihte bel lakhia nuam keng cih leh Khristian taktak in i sang dia? Sang lo ding. A hang bang? Dawi vai peuhmah in i sang diam? Sang lo ding. Ahi hangin ah, hih takah i Lai Siangtho simna simkhawm ngeingai ni leh, ahi zongin cihna pan maw, khat, nih, thum. Ahi zongin na lungsim uhah enna, gitlohna le huaihamna a om leh bangci, a zuau gen na hi uh a, tate bang, piling, kisialh nading bangci, bangmah om lo hi. Ahi ve. Tua ciah hih mun santakah hazatna khawng om leh bang khawi ci pai ta, dawi hi lian ahi ve. Mawhmaisak lo a hong pai khawng na muh leh bang, dawi hi mawk maw. Dena nong pai ding laitak uh a mawtaw tung khawng kitawngsa na muh leh tu bang hi pah ding, kimaisak pah ding. Tua hi kei leh dawi in hong uk ding mawk ahi ciah maw. In tax return ciah kitawng den te dong tua kipan bang ci ding, kitawng lo ding. Dawi mangpa mun na pia kei un, hun na pia kei un ci ngiat e. Tua leh a tawpna en bang tawh tawp i ta guai. Inn nambat pathangte inn nambat bang zai ta? 2649 ahi ve, 2649. Tua pen a nei lui Mister Smith in ah 2015 dong nei in ah ui gilo, sahang gilo a khawite pen pathang in ah inn a lei khit takteh a hawlkhiat nop leh kua thu hi ta? Pathang thu. Bang hang? Pathang in nei. Tua mah bangin ah tu-in ah ei nuntakna sungah kei ka lungtom ngiat cihte pawl Jesu min tawh phiat ding. Amen. Kei ka lungtom ngiat cihte pawl, kei mi maw haza thei ngiat cihte pawl Jesu min tawh bang ci ding? Phiat ngiat ding. Ei a hi nawn lo. Jesu hong leisa hi ta. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Na ge, na ci uh guai. A migi le a migi mai tutkhopte nuam ei na ci se uh guai. Tua di se ve. Tun en bang dinga ei hoih ci napi hang e bang kihoih zo lo hiam cih maw? Tua en pah ni inah, khatna ah dawi na khawikhawi leh hoih lo dih ziau. Tua leh tuate khempeuh tua koici zawh ding cih maw? Topa inah dawi a khawi ding hong deih hi lo. A bang ding hong deih, dawi zo ding hong deih. Bang ding hong deih ta, dawi zo ding hong deih. Vekpi in simkhawm le, dawi khawi Christian, khat nih thum. Christian versus dawi zo Christian. Koi ut zaw, dawi khawi ut zaw maw, dawi zo ut zaw? Dawi khawikhawi lecin i hoih dia, hoih lo ding. Dawi inah gu ding, tate bang, that ding, susia ding a hong pai maw? Dawi a deih teng khut lam, deih lo hi hian maw? Jesu deih maw, deih lo? Deih. Ei nidanga biakinn khawng bang kisak ai ta, Jesu, Jesu, deih, deih. Dawimangpa, dawimangpa. Satan, Satan, deih lo, deih lo. Ci kei teng khut lam. Koi hong kicisak ai ta? Biakinn ah. Inn ah i ci hia? Ci lo. Thupi e maw, tun inn ah zong ci den, tel dei a guai. Tun inn ah i cih loh manah ei pen part time Christian kici e maw? Hong zui vua leh, full time Christian, part time Christian. Full time Christian te pen bang na ci hiam cih leh, biakinn le inn a gen kibang lian. Part time Christian te pen biakinn ah Topa hoih hi kei tungah ci a aw bang awi duatduat kei. A hang inn ah ci hia? Ci lo, phun cih taka phun e. Dente mawtaw tawh pai khia le zong a phun dih lai tate pawl pen. Bang hang hiam cih leh dawi in a uk veve Christian om e. Tuate pen dena i gen avocado Christian cin a tung en leng kithei lo e. Maw, ahi hangin ah a sung i et takteh, maw, tua pen bang hang kilang hiam cih leh gamtatna kilang, kampauna kilang. Tua hangin ah i nuntakna sungah tu sungin ah level thum hi ding. I vekpi in ah dingto ni, nang zui vua le maw. I vekpi in ah kei cih bangbang a hi khawm ni maw, tu zingsang a kipan. Zui vua le, head level change. Head i cih takteh i lu tung siah maw. Khat nih thum, head level change maw. I ngaihsutna, i muhna kikhel ding. Tate heart level change. Tate vua le na khawk ne. Heart level change. I lungsim puakzia kilaih ding. Maw, tua khit teh hand level change na ci uh leh. Bang hi ta, i sepkhiatna kibang, kilamdang ngiat ding maw. Bang hi ta, heart level change, lo, heart lo, head level change, tua khit teh bang. Heart level change, tua khit teh bang. Hand level change. Okay, thum vei maw. A ngaih mahmah na, one, two, three, go. A manlang zaw deuh in ci ni le, khat, nih, thum. Head level change, heart level change, hand level change. Khat vei lai. Head level change, heart level change, hand level change. Khat vei lai tawpna. Head level change, heart level change, hand level change. Hong zui lai vua le, ka ngaihsutna, ka muhzia, ka world view kikhel ngiat ding. Nihna, na hiat na koih vo, ka lungsim puakzia, Khazih lungsim puakzia hi ding. Tua khit teh na khut uh na hi vo. Ka gamtatna, ka sepna, ka tawi kilaih ngiat ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah nei guai. Praise the Lord. Vekpi in ah tu kik ni. Tua hi ciah, i nuntakna sungah muhzia pen a kikhai a, piangthak na hih nak leh tua tawh a kilaih to pah lian maw. Den in ah Peter i theology le Paul i theology ah bang na ci ta? Peter i theology ah Jesu Khazih pen kua ding ci ta? Hong sihna pen ei a ding hong si. Tua hi ciah ei zong bang ci ding? Kua a ding a nungta kik ding ci ta? Jesu a ding a nungta kik ding. Tua khit takteh bang tawh na kizom pah hiam cih leh Jesu a ding a na nungta kik ding cihna ah i muhzia pen kikhel ngiat ding. Hiah Lai Siangtho mahmah maw. Lai Siangtho bu a puanna mu leh Ephet maw. Ephet cihna, Ephet pen zing ciang sim zaw ni na. Korintu nihna sim vet ni maw. Bible.com ah. 2 Corinthians chapter 5, verse 15 le 16 sim pah ning maw. Tuni a pen Ok, i mu thei ta kia guai. Ama hangin cihna pan maw. Khat, nih, thum. Ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in a kihing kiksakpa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a hong si hi. 16na. Tua ahih manin kote in mihingte ngeina zia tawh kuamah ka en nawn kei uh hi. Na pianthak khit teh ka bang kilang ai ta? Na muhzia kilang. I tel diam? Nidanga pen i muhzia pen en bangci mu hiam cih leh i lungsim puakziate ah bang dan kinei hiam cih leh, တင်ကောင်းလျှင် ကျွန်ုပ်မဆိုးပါ. Nang na hoih leh bang ai ta? Kei sia lo ding hi. If you are good to me, I will not be bad to you. I will be good to you. If you are not good to me, I will be not good to you. Is it a Christian way? No. Tua hi ve. တင်ကောင်းလျှင် bang ai ta? ကျွန်ုပ်မဆိုးပါ. Nang na hoih leh bang? Kei sia lo ding, kei hoih ding pan ahi ve. Tua hanga i inntek ah bang nei ta? Laibu khat ta nei ve. Bang laibu nei? Lai Siangtho maw? Hi dek lo. Lai Siangtho hi hang lem mengmeng lo. Bang kine ta? Leiba sa yen dana. Ei nausuah lai-in kua tengin hong en hiam ci-in ah, nausuah lai hong en teng cikhum tawi khat ahih leh amau suahte zong en bangzah? Cikhum tawi khat. Ei inn neih lai-a maw, ak nih hong puak leh amau inn leite zong en bangci? Ak nih. A pasal in ak nih zenzen kilawm sam kei vaw ci-in ah, a zi in bangci? Tua amau lai zong ak nih bek mang puak ve, hih bang behlap sese kul a va ci phei lai. A hang bang, nang na hoih leh bang? Kei sia lo ding hi pan e. Tua leh kuate a, ci ka lai, Pa Paute. Pa Paute zong inn nei ci ve aw. Aw hi maw. Tua leh bang tawi ding hia? I laibu en phot ding, ei inn neih lai hong pai hiam? Hong pai kei leh bang? A nei lo, a thei lo kineih lel uh, tua ni mundang pai cio ci pong mawk e. Tua pen bang hang? Nang na hoih leh kei sia lo ding, tua pen Jesu zia maw? Hi lo, na giahte ka cio guai. Nang na hoih a, ci vo. Na hoih kei zongin, Jesu kei tungah hoih ahih manin, kei hong hoih masa ngiat ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Ok, tua ding ahi ve. Tua hangah i muhzia mate kilaih ngiat ding. Ok, tun naupangte zong om e manin, naupangte sim theih dingin a zong maw, en to ni in ah. Tuni in ah i deih bulpi pen bang hiam cih leh, zana i gen panin ah ciamteh ni in ah, zana i genna ah bang hangah hi deih i hiam cih leh, i level 1 ngaihsutna khatvei gen lai ni maw leh. Level 1 ngaihsutna pen bang hiam cih leh, simkhawm ni. Level 1 ngaihsutna, Jesu kei adingin hong si hi. Level 2 ngaihsutna bang, kei adingin nungta nawn loin Jesu adingin ka nuntak theih nadingin Jesu hong si hi. Kua dinga nungta ding ta? Jesu adinga nungta ding mate. Tua leh nupi papite ta, tun Peter i theology zingciang a simkhawm ding maw? Tun zong sim leng lem le lei, 21na maw? Sim ni le, khat, nih, thum. Khrist mahmah in zong note adingin thuakin ama khekhap na zuih theih nading uh etteh ding lim hong nusiat ahih manin, hih bangin a thuak ding mahin Pasian in note a hong sam ahi hi. Tua leh hih mun santakah Jesu Khazih pen hong honpa bek hi loin bang dei ta? Eite adingin ah etteh ding. Maw, eite ading bang ai ta? Etteh ding na ci aw guai. Etteh ding, example. Na giahte cin, Jesu na etteh in, na ci uh le. Menta menta mite beuh etteh dih lo maw. Tun en pen etteh lo i cia bang ci. Nidanga menta menta mite in pheituam a cet mahmah, a kigak mahmah tengin tua sunga pheituam bang paw a kigak mahmah. Tun bang hi leuleu ai ta khangno tengten a kigak a teng lau hia. Teng nawn lo a bang ci khong teng ai ta zin pen. A gol deldel teng e. Bang hanga tua gol deldel teng leuleu ai ta. A etteh khat uh nam e. Tu huna a paw hi ci pong e. Tel dia. Tua hi cianga a sia hi lo napin tua khuahun zui-a na hih leh a tawpna ah Jesu deih lote i gen nangawn pen a paw hi cih khata om ngawp e. A tawpna nu le nu, pa le pa nangawn a paw hi cih tawh Lai Siangtho cihsa mang cia zui gawp e. Na ci uh a guai, ei pen na ci uh. Kim le paam a dangte i sep peuhpeuh in hong huzap ding hi lo a, Lai Siangtho in hong makaih ding hi zaw hi. Khut beng Topa pahtawi ziazia. Amen. Praise the Lord. Tua hi mana tun innkuan nam nih den ciangin a en ding maw. Ina hitakah Peter i theology pen bang hiam cileh level 1 i vekpi na simkhawm ni. Microphone tawh khat in simsak ua leh ken hong sinpiak ning maw. Tua hi leh i vekpi na telbeh tuam ding. Microphone kuan na la ding hiam? Microphone thum tak om hi. Kuan. Ok, Nu Ciang maw, Nu Ciang, ok. I vekpi na Nu Ciang tawh simkhawm ding maw. Nu Ciang nang khat, nih, thum na cih piu. Level 1 mate sia. Level 1 sim masa ding. Khat, nih, thum. Simkhawm ziazia. Jesu ka mawhna hangin si hi. Mawhna ka bawl lai dingte nangawn singlamteh tungah hong lohsak khin hi. Ok, hih level 1 panah bang ci ta, mawhna ka bang cih dingte nangawn ci ta, ka bawl lai dingte nangawn ci cia a mawhna a nusia dia. Nusia lo, bawl sawm luai zen e, a mawhna om zen ina. Tuate level 1 e. Hong maisak lo maw, maisak mah. A hiang hih ciang sen Peter in deih lo. Peter in bang na ci, level 2 simkhawm ni, mawhna lamah. Mawhna lamah misi ka bat nadingin hong si hi. Thumanin ka nuntak theih nadingin hong si hi. Jesu ka etteh theih nadingin hong si hi. Bang hang khatna ah, hitakah ama khekhap na zuih theih nading uh. Nihna sim lai ni maw, 22na khialhna bangmah. Khialhna bangmah gamta lo a, ziau a gen lo lam zong kiza ngei lo hi. Amah. Amah a kizahkoh ciangin na ko thuk lo uh hi. Gimna a thuak ciangin na tawnggawp lo a, a manin thu a khen Pasian muanin a na nei hi. Bang ci ta, mi tawnggawp maw, tawnggawp lo? Tawnggawp lo. A hiang tulai Khristian nupi a kicite bang ci? Kei bel maw, kei khialhna ih leh thum, kei khialhna lo hong kicih khak leh a zah nih a ci veuvau nupi khawng om thei hia guai? Na sah naw ci pian dong inah hih gamgam e. Topa Jesu in tua dan a zui hia? Zui lo. Ei pen hong kicih nak leh vik kik ding. Mate, Kawlpau bang pau nongin ngah ku titi tengin dawh. Pau hi le? Lungji ten. Lungji ten tawh thuk dih lai zen e, tua pen Khristian lakah om lai e maw. A hiang tua pen Pasian deih hia? Deih lo hi maw kai ve. Tua hanga i etteh ding pen Jesu sena i koih leh tua pen Peter's theology na hi ta. A hiang ei a pen bang, ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel cih ciang ahi ve. Tua na hi lo. Bang ai ta, i etteh ding pen kua? Jesu. Tua hi cianga i hehte zong mi tawnggawp ding maw, tawnggawp lo ding? Tawnggawp lo ding. Tua hanga Khristian nupite pen Jesu a etteh lote pen Japan min khat nei e. Zana bel papite bang ai ta, a Japan min uh pen Jikita maw. Jikita hi se maw. Jikita. A khiatna pen bang? Jikita. Hi lai maw, Jikita. Ok. Numeite pen Jesu hih 23na a etteh kei uh leh amau i Japan min pen bang hiam cih leh Hangsasa. Bang ai ta, a Japan min pen bang ai ta sia? Hangsasa. Hangsasa deih nawn lo maw, e pen phatsasa dih zaw maw, he, Topa. E pen hangsasa kitam pian e maw, he. Hangsasa lo ding maw. Bang deih ta, phatsasa dih zaw maw, na aw bang pen sik gin keukeu ding. Ok. Tua leh Jesu hong tatna a bulpi hih 22na maw. Thupi luai maninah ken 24na a gol in ah hong highlight nuam ing ei maw. Khatna ah Jesu pen Peter's theology ah etteh. Nihna ah pen ama i gen bang. Thumna simkhawm ni, Jesu hong sihna a hang. Why did Jesus die for us? 24na maw, simkhawm ni. Eite mawhna lamah misi bangin. Okay, eite bang ding? Mawhna lamah kua tawh kibang ding? Misi bangin. Misi tawh kibang ding na ci uh guai. Misi tawh kibang. Mawhna lamah bang ci ding, kua tawh kibang ding? Misi tawh kibang ding. Hazatna lamah kua tawh kibang ding? Misi tawh kibang ding. Mi gensiatna lamah kua tawh kibang ding? Misi tawh kibang ding. Misi in mi a gensia ngei hia? Tua na misi vui uh pen na paupau vua ci bang hia? Om lo. Tua na misi vui un i pawlpi Viber group a lai pheng khakha vua ci bang hia? Om lo. Amen. Tua na misi vui mahmah uh thuak lang ci bang hia? Om lo. Amen. A misi pen na sial le sial, mate. A misi na pang bet gawp zong thuk hia? Thuk lo. Maw. Tua ciang mawhna lamah bang hi ngiat ding? Misi bang ding. Bang cih nopna, mawhna bawl lai ding maw, bawl nawn lo ding? Bawl nawn lo ding hi ngiat. Maw, tun a ban en lai ni. Thuman lamah bang ci ding? Thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin. Hi se ve. Thuman lamah bang ci ding? Nungta ding, gamta ding. Maw. En pen i pianthak khit teh bang ai ta, tua ka mawhna, a beisa ka mawhna, tuate bang. Tua ka mawhna, tuate mailamah ka bawl lai ding ci kholin tua laisena lai. Ahi hang Peter i theology, Jesu hong sihna pen, a beisa ka mawhna mai nang, tua ka mawhna le mailamah mai nang hi kei, bek hi kei inah. Ka bawl nolh loh nang hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding. Level sang zaw maw, sang zaw lo? Sang zaw. Mawhna tawh i le bang ci ding? Mawhna tawh kisai a bang tawh kibang ding? Misi. Tua misi in hong gen siasia vua ci om thei hia? Om lo. Tua misi in hong lei phenphen vua ci om hia? Om lo. Tua misi in hong koko vua ci om hia? Om lo. Tua misi vua ka thuak lah ci om hia? Om lo. Tua misi in online ah mi tawh kitawngtawng vua ci om hia? Om lo. Tua misi nuaknuak vua ci om hia? Om lo. Mawhna tawh kisai ai limlim le bang hi ding? Misi bang ding. Hi zen ai. Na gete na ci uh guai. Mi gensiatna tawh kisai ah ci uh. Kei misi hi ta ing. Kitotna tawh kisai ah kei hong pah nawn lo ding hi. Kei level 2 hi ta ing. Level 2 teng, level 1 teng na kitawngtawng un. Hi sai le ma. Nang tawh munah, nang tawh a pah nawn lo ding maw. Thupi mahmah hi guai, hih pen Peter i theology maw. Ahi hangah ei pen Peter i theology ah om lo in bang ai ta, ka mawhmawh hang cih lamah leh pan i ciangah hih dong tung lo e. Tua hangah tuninah biblical theology ka cih takte tuninah Calvinist te zong a kisin hi lo. C.S. Lewis in tua ci hi cih ciangciang sen hi lo e, a pen Lai Siangtho in bang ci hiam? Amen. Paul i theology pen bang ai ta, Jesu kei a cih ciang ahi a? Hi lo e ve. Jesu kei a pana bang hi lai? Kei Jesu a. Ei a, Peter i theology pen bang, ei ci a ciangciangah ka mawhna, ka mawhmawh hang Jesu nong it hi cih level ahi ve. Ahi hang Peter pen bang, ka mawh nawn loh nangin Jesu hong si hi. Tun, tua sia tua dan liang piang thei ding maw a ci om ding na hi ve ua. Dente piang thei hi cihna hong lak ding hi at kai ve. Amen. A lawpte khut lam. Tun bang hi lai? Eite mawhna mate, 24 a vekpi in simkhawm ni leh. Eite mawhna lamah, misi bangin, thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamna hangin note in damna na ngah uh hi. En a mai lama teng la nawn loin hih bek kila lian. I tel hi ama liamma hanga damna. Thungetsak cia bang kinak zat mahmah. A taktakah a thupi zaw pen bang, mawhna bawl nawn loh nang. Amen. Dente hehpihna level 3 tuni zo man niam thei lo maw? Zong mi kimpian nihte zong hi leng senpi la lincin. 25 nang simsak lai uh. Note tuu bangin a gammang na hi uh a, ahi zongin note kha nuntakna hong cingin hong kempa a zui dingin a hong kiciahpih kik khin na hi uh hi. Ok, kua a zui ding hong kiciahpih? Jesu a zui ding hong kiciahpih. Maw, ka mawhmawh hang Jesu in hong it hi a cite pawl pen Peter theology a thei lo teng. Maw, Lai Siangtho gen a thei lo teng, Satan dawikhawi Christian teng. Na gette khia ciau guai, dawikhawi Christian om nawn lo hi. Tua hi ciangah level 1 pen simkhawm ni le guai. Level 1 pen bang, Jesu kei a dingin hong si hi. Level 2 pen bang, kei a dingin nungta nawn loin Jesu a dingin ah ka nuntak theih nadingin ah Jesu hong si hi. Peter's theology, level 1. Jesu ka mawhna hangin si hi. Mawhna ka bawl lai dingte nangawn singlamteh tungah hong lohsak hi. Level 2. Mawhna lamah bangci, misi ka bat nadingin hong si hi. Mawhna bawl lai ding maw, bawl nawn lo ding? Bawl nawn lo ding, level 2. Tuate bang, thumanin ka nuntak theih nadingin Jesu hong si hi. Tuate bang hi lai, Jesu sihna pen Jesu ka etteh theih nadingin hong si hi. Ei mi a tamzaw koi a om lai, level 1 maw, level 2? 1 a kitam mahmah. Level 1 a ka mawh na cih lian leh kua a khawi ei ta? Dawi khawi maw? Tuni a dawi khawi lo, dawi zo Christian ding deih maw? Na nuntakna Satan le mawhna koi ci zawh ding maw? Pasian sungah na hihna thei in, um in, pulak in, tua bangin kalsuan in, sem pah in, nungta pah in maw? Tua hi ciah i nuntakna sungah Satan le mawhna zo nawn ci teng khut lam. Khut beng Topa pahtawi ziahziah phot maw? Tua hi mana khatna bang thupi hiam cih leh, know the truth, thuman thei in. Pasian in ama deihna bangin na nuntak zawh nadingin a kisam khempeuh hong pia ding ci lo bang ci. Hong piaksa hi. Tua pen zing ciang sin ding hi ve. Tua hi ciah tu huna, tua i crusade pen maw, tua i cialpi pen, tuni tua suak ei cih bang hi lo. Step by step a kikahto deh ciangin ah, na lap tantan hong pai in. Maw, naute dawn ding na leh tua sung taipak pai kik, taipak pai kik. A hang pen bang hiam cih leh, i zak ngei loh honpi khat Topa hong lah maw? Lai Siangtho sangah kisin thei lo hon khat Topa hong lah pen kisin to dinga, leitungah maw, a zo nuntakna, a zo nuntakna i cih takteh, sum nei pah ding, hau pah ding, tua ci, tua hi masa lo. Sum nei a amau le amau a kithat zong tam mahmah lele. Tulaitakah i buaipih mahmah kua? Jeffrey Epstein ahi ve. Jeffrey Epstein hau lo maw? Hau. Hau in a lungnopna koi a zong, numei a zong, sum le pai a zong. A hang a tawpna bang tawng tawp? Thong sungah amah le amah kithat lum maw, min that lum maw kithei lo. Tu dongah buaina. Tua le sum in ah lungnopna hong pia hia, lungnopna kicing pia lo hi. Tua hi ciangah, tua i gen pen bang hiam cih leh, sum i piak theih loh lungnopna, leitung i piak theih loh lungnopna, Jesu bek i piak theih lungnopna. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hiang maw? Tua hi manin ah, hih ngah theih nadingin ah, hih nam li maw? Hong zui vua leh, thuman thei in, um in, pulak in, sem pah in. Khatvei lai, thei, um, pulak, sem pah. Khatvei lai, thei, um, pulak, sem pah. Khatvei lai, thei, tuate bang, um, tuate, pulak, sem pah. Mate, the truth. You are a child of God in Christ. You are a saint. A cih takteh nang pen mi siangtho na hi ci hi maw? Tuate, God has graciously given you all the things you need to live a godly life. Topa deih bangin ah na nuntak theih nadingin a kisam khempeuh Topa hong piakna zing ciang sin ding. A hiang kammal li bangte ta, thei tawh, tuate bang, um, tuate bang, pulak, tuate bang, sem pah. Khatvei lai, thei, um, pulak, sem pah. Mi tampi takin ko bangmah man lote nong it hi ci e. Bangmah man lote hong ki-it hi lo. Jesu lim le mel suna om mana hong ki-it maw? Ok. Tua le hih pen dollar bangzah ta? Dollar 20 ahi ve maw? Hih dollar 20 pen ka lu tungah koih leng bangzah pha ding? 30 a pha dia? Pha lo. Ka ip sungah koih leng bangzah pha ding? Lei ah khia leng zong, tuancil leng zong, Hua a maih pongah maw, nin vuak khia leng zong 20. Bang hang a manphatna kiam lo? A manphatna pen kuan tatmat, who define the value? US kumpi na hih cianga maw, ei teng bang le bang le kithutuak in ah hih 20 panin 15 khiam ni ciang a kiam dia? Kiam lo. Ahi hang i buaina mi tampi tak khangnote zong nupi papite pen bang hiam cih leh, tua a dollar pen i lu tungah koih ci ni. Mi nong phat piante i man pen bangci a kah pian dana tua. A hiak guai. Ahi hanga mi nong gensia pian leh, nu kei bangmah man lo ci mawkmawk e. Na gete ken a ci, nang i manphatna mite tatmatsak ken, Pasian bek tatmatsak in. Papi teng khut hong lam dih ve ua le. Zite khawng lim bawl pian leh US pai thupi ahi. Ahi hanga zite khawng in tawng pian leh bang ai ta, nuntak no zong khiatna om kei ci mawkmawk in ah tua dan khat om pian thei e maw. Tua hi ciangah ei nuntakna sungah who you are, know who you are. I manphatna i theih ding. Khat veng gen lai ning ei. I nuntakna hih danah i za ngei a guai min. It tak lopi Topa nong it, ko a it tak lo penpen cih khong za ngei a. It tak kei lecin Pasian in nong it dia? Khat veng gen lai ning ei. Na gete cio, nang it tak maw it tak lo na ci vo? Manpha maw manpha lo na ci vo le? Nak manphat lua maw. Na gete ci lai uh, nang manpha mahmah hi teh. It tak mahmah hi teh. Nang i manphatna na theih loh manin mi manpha dana a om lo hi zaw teh. Tua hi ciah tua kipan pen it tak lo nong it ci zenzen nawn lo ding. Amen. Bang hanga hiam cih leh hih tua i it, it tak i cih pen Pasian in ah hong bawl man mate. Ena hong zui ua le khat vei lai maw, a Mangpau in ci ni leh, our identity in Christ is received, not earned. Tua hi ciangah nang i manphatna pen bang hiam cih leh Pasian sungah om in, bang hanga Khristiante hoih lo hiam i cih tak ciangah pen ama i mun dingah om lo ahih ciah a hoih lo hi lel. A hoih lo tawh a kibang hi lai ve. A hoih lo a Topan hong ciamteh lo. Ei le ei. Tua ciah it tak lopi hong ki-it hi lo. Jesu hong it mana maw, it tak ahih mana hong it hi lel ahi ve. Ahi hang en a tua kimu thei lo. Tun gen pak ning e. Hih dollar 20 pen ci ni maw? Hih dollar 20 pen ei gama om lai thei het lo khat va pia lecin a lung a dam dia? Dam lo dia ve. Bang hang? Sum ahih lam a man thei a? Thei lo, thei lo ciah koi a koih ding? A utte bang ci ding? Pai ding. Tua bek tham lo a ei lamah maw, gen ding ei ciapteh thei din maw? Ei lamah tua dana tuibuk khawng i paite lai khawng kizang hia? Kizang lo. Tua ciah tua dollar pen banga zang ding? IKEA zang lel ding maw, IKEA siakna. Hi zen ai maw. Bang ci leh a thupi zaw deuh suak ai cia maw. Online zate a tuam khat IKEA hi zen maw. A hang bang? Tua leh a dollar a manpha maw manpha lo? Manpha. Ahi hanga a khut sunga om pan tel lo ahih ciah a manpha lo a zang ahi ve. Na gete ci lai ni guai, nang pen mi manpha mahmah hi teh. Na lungsim zong manpha lua hi. Tua hanga Paunak sungah bang ci, na lungsim pen manpha lo, na lungtang manpha lo ci maw, a manpha pen ci. A manpha pen bangin kep ding. Tua hanga ei nuntakna sungah i theology ci ni na, i Lai Siangtho sunga theology phonpi khat pen a man mahmah a i zat kik ding. Dena pen i gen masak bang ai ta, tuni pen who God is, theology proper kici na, systematic theology ah Pasian kua hiam cih i theih loh mana en i nuntakna kikhel thei lo. Tun tuni pen ei kua i hiam, anthropology maw, Mi i cih kua hiam? A manpha a Topa in hong bawl hi napi in ah a manpha i om theih lote a man lo. Adam le Eva a bawl lai in ah Topa in hoih ci maw, hoih lo ci? Hoih ci ahi ve. Kicing ci hi. Ahi hang a Satan in bang ci? Pasian na bat nop uh leh na ci leuleu ahih ciang a tua teng pan a amau i manphatna kitel lo ci a Satan i khemsa na om e. Tulaitakin a khangnote tampi tak bang ci? Depression ngah, anxiety ngah, bang hang? Amau Jesu sungah secure lo ahih ciang a, bit lo ahih ciang a bang ci? Aw, ka mit omdan deih keng. Aw, mikangte lakah pai leng kei tom lua ing cih mah. Tuate mi khat in ci leh, aw, na mit neu lua ci ahi zong kici thei e maw, he guai. Pawlkhat in ah ei pen ngo i kisak lo hang Chinese khawng ci pian dang e maw. Tua na khawng ci takte chingchong khawng ci mai te, chingchong pen chicken fry ci khawng na kici leh na na sa mahmah e maw. A hang bang, Jesu sungah a bitna, a hihna i tel loh tak ciang tua hi ve. Tua hangin ah tuni-in ah zong ei US a om a lohtama hi in ah, a lohtama ci-a i nasep a lohtama mi sawl i hi hang a manpha lo hi zenzen lo. Pasian sungah i manphatna pen a kiam tuan lo. Amen. Nupi naukem khat le nupi sum va thalawh khat zong kibang maw, kibang lo a manphatna? Kibang ahi ve. Ahi hang ei khansana bang ci? Kibang pha lo pian e maw. Nupite pen a uan nguai khua neih lohte bang ci ta? A aw hi khiankhian e. He he. Ahi hang nasep hong ngaute bang ci ta? Aw bo pian e. Tua pen amau a man lo e maw. A manphatna uh pen tua tawh teh lo ding. Jesu sungah tua na teh leh. Amen. Na kiphatsak hun zong om lo ding, na thanem hun zong om lo ding lel ahi ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah phot e guai. Tua i manphatna tua ahi ve. Tua hi ciang Pasian in hih zahta hong it ahih leh, kei hih zahta it tak ka hih leh, Satan kizangsak zenzen lo e, na cih ding hi zaw ahi ve. Amen. Ei pen bang hiam cih leh, den a i cih mah banga, ei i manphatna tel lo lua i hih cianga, Satan kizangsak, lungkiatna om leh kizangsak, hazatna dawi hong pai leh hazatna kizangsak, mawhmaisak lohna dawi hong pai leh mawhmaisak lohna kizangsak. Zui vua leh hih ka pumpi pen manphat cihtaka manpha hi. A hangin Kha Siangtho tenna biakinnpi hi. Jesu sisan tawh kileisa hi. Tun khatvei ci lai ding, head level siansuahna maw. Hih ka khuak pen na ci vo. Jesu sisan tawh kileisa hi. Manpha lua mahmah ahih manin Satan nin ahi hazatna, mi tawh kitehkakna, mawhmaisak lohna, muhdahna, mi demnopna, huaihamnate ading hi zenzen lo hi. Topa thu lungngaih nading, Pasian hoihna kepcing nading hi zaw hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni guai. Tun tua hih kammal Satan i a lau penpen pen tua Khazih sungah i hihna. Den in ah Pa Thang in ah a inn om ahi ve. Ahi hangah ama hihna a tel lohte bang ci? Nu, hih inn luite, i van lui teng koihkoih ci ci. Ahi hang bang ci? Aman a ut leh a pai thei lua hi ve. A hang bang? A nei amah hi ta hi. Tuni in ah tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Ok, i hoih lohna pen bang hiam cih leh authority neih loh man hi lo. Ok. Tua leh ci ni. Background ah zan a i gen Neil a family le bang ai ta? Zau a family maw. Neil a family pen bang ai ta? Ai lai in ah Sunday nipi ni a biakpiak hun le a innkuan nuntakna uh kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Ok, Zau a te simkhawm ni leh khat, nih, thum. Inn pen Pasian kammal in i lungsim le i innkuan hong puah nading mun hi ci maw. Tua leh hih takah en pak leng kha lam kimakaih zia maw. Neil a te inn ah om lo hi ve. A hang bang hiam cih leh parents rarely pray together or with children. A tate tawh thunget khop cih pen Zau a, Neil a te kiam lo. Conflicts were ignored or escalated. Buaina om leh mawh kimaisak cih om loin tua tawh nuak ngeingai in kiho nawn lo. Neil a te a maw. Tuate children saw little love, humility or mutual submission. A tate un ah bang ci hiam cih leh Neil a te innkuan sungah itna, Jesu itna le amaute khat le khat ki-itna mu lo. Humility, kiniamkhiatna mu lo. Khat le khat ki-aptuakna mate, kiniamkhiatna a om lam mu lo. Ahi hang zau a te ah kha lam kimakaihna a om. Parents practice mutual submission and love. A nu le a pa pen kizahtak tuak, ki-it tuak. Husband love his wife sacrificially. Khazih in pawlpi a it mah bangin ah a pasal in na it. Wife supported and respected her husband. A zi in zong a pasal tawng laklak lo in ah bangci, a pasal na zahtak. Children learn obedience and respect without fear or resentment. A tate in ah bangci, a nu a pa zahtak, tuate thu mang bek tham lo a bangci, launa tawh hi lo. Daily prayers, Bible reading and family discussions become a routine. Lai Siangtho simkhopnate pen amau a dingah zongsatna na hi. Tua le Neil a family ut zaw maw, Zau a family ut zaw? Zau a family. Tua ciah bangci, Neil a family te pen koi a pai hiam cih leh biakinn pai uh hi. Innah biakinn a tunte bel nuihmai seusau sam. Ahi hang bangci, inn ah a om takte everyone is on their phone. A inn uh ah kiho cih mel om lo, a phone bekbek uh sawng ngiatngiat. They argue and ignore each other. Kinial kitawng leu zong kilem kik cih om lo. No one prays or reads the Bible. Thunget khop le Lai Siangtho sim cih om lo. Kids start avoiding their parents and feel disconnected. A tate un ah a pate a nute tawh kigamla semsem in ah, amau i nuntakna sung kizopna om nawn lo. What happens in a home when no one says, "I'm sorry"? Sorry ci-a kithumna kammal om lohna inn pen bangci ding? Nop ding maw, nop lo ding? Kizop dimdiam nam ding maw, kizom lo ding? Kizom lo ding. Ahi hangin ah Zau a family simkhawm ding guai, a masa penpen bai ta. Zau a family lives in bang ci ta? Seattle, amau zong Seattle ma teng ci zen e Zau a. Every night bang ai ta? They gather in the living room. Living room ah maw. Tun ei every night kei phial zong every week bek na hi leh maw. One child reads a verse from the Bible. A naupang khat in ah Lai Siangtho sim. Another shares a thank you or a problem from the day. Lungdam ci ai kei leh, oh, tusun ka tuah khak tua hi ci-a kiho diamdiam e. Tate bangci, the parents pray together as a family. Nute pate zong thungen khawm pen taten mu. Sometimes they argue. Den a i cih mah banga, kam a kinial uh zong om. Ahi hang, but they apologize quickly and forgive each other. Their home is full of laughter, love and peace. Amau pen i muhna kibang lote kinial hun om e. Ahi hang a Neil a te pen kinial kha le bangci, kiho nawn lo, kha khat khat bangci, kiho lo hi zen ai ve. Tu dong kiho lo ai cia, tuni bang pai lo hi zen ai ve. Ahi hang a, hi Zau a te bang pen bang na ci hiam cih leh, kinial hun zong om, ahi hang a bangci, aw, kei khial zong hi zen ai maw. A zi in ah, aw, kei tawm khat aw khauh deuh ing a maw. Nidang in ah Kawlgam ah sangsiam ah sem kai cia, tu dong sangsiam ah litan tawh hong pau kha hi zen ai ve. Ahi hang a, kia siam ah bang zong ngei. Aw, nang zong maw, tu ciang zong. Om ci ciat dan hi tua kai ve. Tua ciang a pasal in zong, aw, hong telsiam lua ing. Na siam ah litan mahmah zong. Thupi hi, kei zong kipasalsak kha kaih ciang a. Phakan a ciauh tu ngei kaih ciang a, tua hang a. Bangci ngei hiam cih leh. Tua phakan a, a yai a sai, seda bang ia na zang kha ing ci a tawpna bangci, aw, kei khialhna hi. Hi zen e. Tua hang a bangci, nisim pen amau a ding a Father's Day, Mother's Day na suak ta. Ahi a guai. Ahi hang a pen tua om lo Neil a te a pen bangci ai ta. Khat le khat bangci. Kitotna om ai ciang a, a vekpi uh a kihona om lo, kun ngilhngilh ai ciang a, nisim pen azani ni suak le. Aw, dah ni suak le ne maw. In tua ciang. Amen. Thupi ai veve ta. Sangsiam ah litan te zong na zang nawn kei un ci maw, tuang gen nawn ngei. A mengpi dan tam thei e maw. A mengpi dan ten papite bil ah a lut thei a. Lut thei vet lo ai ve. Tua ciah Lai Siangtho in bangci, kam nem a dawnna in bangci hehna damsak a, kam khauh in bangci hehna piangsak hi. Okay. Tua leh naupang teng maw, can we read together? Nila's family number 2 maw. Okay. Ya, Mangpau tawh, ong mang khat sa maw, khangnoten Mangpau tawh church attendance as a mass a cih takteh, ken ei pau tawh ong khia kik ding maw. Okay. Ong sim vua leh. Okay, all the children, would you please stand up where you are right now? Tua ciangah amau zong mopah ding maw, i veka lemto mahmah ding, tua hi takteh denteh na khempeuh hoih thei hi hang cih tawh khum ding maw. Tua hi kei leh a Mangpau tawh i helh zel kei leh lawmten i nute pate a ding hi va ci mawkmawk thei a maw. Tel diam? A lai sai na sia lua hi ta hi ve. Amen. Amen. Tuni a pen bang ai ta? Sorry cihna khong pen a tam mahmah kei leh innkuan nuam suak ngei lo maw. Tua hi kei leh pen bang suak den de ta, nisim pen a zani ni dana dah i den kei, he i den kei maw. Ai hangin a lungnopna. Okay, everybody please stand up, all the children. Okay. Ready maw? Okay. Tun siam a huai, okay. Okay. One, two, three, go. Church attendance, okay? I'm gonna tell you this, this part is negative, and after that we're gonna read the positive part. One, two, three, go. Church attendance as a mask. Sunday worship looked perfect, but at home, anger and irritation lingered. Resentment went unresolved. Patience, kindness, and forgiveness were absent. Tua ciangah na ding lai uh. Bang hiam cih leh Nila family a pen biakinn a bel paikhawm in a, a paikhop tak uh teh mi in avocado mah bangah a pualamen in a, no innkuan nop tuak si uh e ci pong mawk e. Ai hang mawtaw tungtung leu kitot cih ta kitawng e maw, nu le pa kitawng, tate dai khipkhep, tate phone tawh bang tawh. Tate bang ci hiam cih leh hehna om leh unresolved, cikmah huna kithum kik cih la om lo. A tawpna patience, itna, lungduaina, kimaisakna cihte om lo hi ci. Okay, now let's look at the positive one, Zawa's family. Okay, will you please read together this one? One, two, three. Patient and conflict at training. Argument were resolved quickly, not ignored. Frustrations were opportunities to practice patience and self-control. Family members encouraged each other in humility and gentleness. Okay, this is Zawa's family, and this part is Nila's family. Okay, which family do you want to belong to? Zawa or Nila? Zawa. Zawa. Naupangte. Okay, why? Okay. Zawa te pen bang ai ta? Amah nang sim lai uh. Patience and bang ai ta? Patient and conflict as training. Hi ngiat e, amau pen inn pen kha lam training hi ci a mu maw. Khat hong simsak lai uh, hi a nihna pen arguments. Arguments a cih takteh tua kinial nam le zong thakhat thu a Satan lut man lo, na heuh ciang ni na tumsak kei un ci pah maw Zawa ten. Tate bang, thumna, frustrations. Tua ciangah a deih uh a bat loh tak ciangah zong bang ci, bill piak ding khawng sum a kicin loh takteh hehna zang lo e. He, tate khawng awng vangvam lo zawn a bang ci, aw, i sum om kei ei. Tate thu ngen ni ei. Cia ciangah a sum om loh sim uh a tate tawh thu ngen zaw. I tel diam? Nila te pawl pen bang ciam cia sum om loh sim a bang ci, tua na mei khawng khak ve uh a, kua piaksa na mawkna sa na cin a awng awng pong mawk e maw. A tate tawng ngekngek sum om loh teh. Ahi hang Zawa pen sum om loh teh bang ci, Pasian tawh tua pen kinai zaw e. Tua ciangah children learn how to trust God. Thumna hong simsak lai uh. Family members encourage each other in humility and gentleness. Tua ciah khat le khat pen kitha kipia diamdiam e. I tel diam? Ahi hangah Nila te pen kinuak diamdiam. Okay, koi ut zaw, tha kipia diamdiam innkuan ut zaw maw, a kinuak diamdiam innkuan ut zaw? Tha kipia diamdiam, a diamdiam veve maw. Okay, khut beng ni ne guai, very good. Okay, Now, please stand up a little bit more. Tate zong pia lai dih ni maw. Tun Nila family en dih ni maw. Tutung i thubulphuh pen bang hiam cih leh kha lam tawh kisai cia maw. Okay, Nila's family, would you please read number 1? What is that? Lack of spiritual fruit. Tua cia Kha Siangtho gah a kici khat zong om lo e. A ban, next, next. Home showed no love, joy, or peace. A inn uah ki-itna, lungdamna, lungnopna khat zong om lo. Next. Children modeled conflict instead of Christ-like behavior. Children model cih takteh a tate na a nu le a pa kitot teng pen amau na cingcing ta. A nu a heh tak cia bang ci, awng vava i cia amau zong heh le bang ci. Awng. Nu ka gilkial, cin awng vava. I'm hungry, cin awng vava. A nun bang dia awng vava ne a cih leh, nang dan e, ci e. Tua da, ei so tua bang om lo meh khut beng nin tua, praise the Lord. Tua cia modeling men thupi mahmah maw. Okay, next. Na se lua. Spiritual. Spiritual habits were not practiced or encouraged. Thungetna, Lai Siangtho simna, lungduaina, itna cihte pawl khong pen kigen nawn vet lo hi ci maw. Tua khit teh ngana church activity. Church activity alone cannot compensate for a home that ignores God's word. Inn a practice nam lo cia. Sunday school siamahte zong bang dia hilh lo hiam ci pung mawk e. Kal khat in nai bangzah om, nai 167 om ai ve. Nai bangzah om ai ta? Nai 167. Biakinn ah i om sung nai bangzah? Nai 3 ai ve. A sang kah loh ni teng uh dokkhia leng ei tawh nai tamzaw kithuah e maw, nute pate tawh. Ai dah guai. Tua hi leh tanu tapate a ding tavuan a nei pen pen Sunday school siamahte maw, nute pate? Nute pate. Nute pate. Tua hi ciangin ah, hi takah maw, dente naupangte a ding zong om ding maw. Okay. Tua hi leh Zawa's family. Okay, do you want to be in Nila's family? Yes or no? Nila or Zawa? Okay, now let's look at Zawa. Spiritual fruit maw, sim lai ni. Spiritual fruit at home. Home, tua hi teh bang. Kha le kha kha te maw. Home display. Displayed love, joy, peace, patience, kindness, and self-control. A inn uah pen hih teng kimu hi zen ai ve. A inn uah pen itna, lungdamna, lungnopna, migitna, lungduaina, pumpi ki-ukzawhna a vek a om zihziah hi zen ai ve. Tua teh bang. Children reflected these qualities at school and church. Sang le biakinn a pai tak uh cianga thumang diamdiam in ahi taka om e. Ahi a guai. Khat veivei bang ci thei ta. Tate khawng thuman lote, nuten bang ci thei. Inn ah hi ci kei ve aw ci pong mawk e maw khat veivei. Ahi hanga pen a kibang toto dana a na mu maw. In tua cianga tun ei bang tenga paito ding. Okay. Tua teh bang hi lai. Visitors. Visitors commented, "Your home is full of peace and joy." A hawh peuhpeuh in a na inn uh pen itna le bang om ai ta? Lungnopna om hi ci maw. Tua leh lungnuam ei, i vekpi in simkhawm ni maw, na tate in a cihna pan. Khat, nih, thum, parents te a ding. Na tate in nisim na nuntakna ah Khazih a mu uh hiam? Tuate nihna, inn ah. Inn ah itna, lungduaina, lungnopna, mawhmaisakna, awnemnate na gamtatna lim tawh na lak hiam? Maw, how about for youth, would you please read? Khangnote a dingin a bang. How can you practice patience and self-control with siblings? Okay, how many of you have your siblings? Come on. Okay. Have you ever hit your siblings with toys or just with, yeah. Is it good or bad? Bad. Do you use bad words to your siblings? Bad. Stop it. Hi lian e. Amau zong pen lot tuan lo maw, tu tate. A kivik ciatciat. Okay. Amau zong hi lo ding. Tuate, number 2, can you read? Can you start? Can you start a 5-minute family family devotion this week. When your mom or dad asks, "Let's pray together," you will say, "No, no, no. Why?" Did you ever say like that? No, you are all good. Okay, children, can you please read number 1? Can you say thank you or I'm sorry today to someone in your family? Do you usually say? Yes or no? Yes. Maw, na nute in an hong piakte bang ci ding? Ne bambam lo din thank you ci ding maw. Pasian tungah zong maw. How about how many of you are praying before your meal at school? How many of you skip praying at school because nobody around you was praying? Come on, can I see your hands if you skip, if you don't pray at school before meal? Sun an nek ma. Come on, come on, be honest. Come on, come on, be honest. When you skip today, especially. Tua ciang bang ci ding, before your meal, you should pray. Okay, tuate, number 2. Can you help make your home peaceful? Mate. Okay, very good. Let's give them applause. You all did a great job. Okay, khut beng na pen na tuki wa maw. Den ciang no i than ding zong om lai ding. Tua leh tuni-in ah i deihna bulpi pen bang hiam cih leh, zani-ah i gen ahi self worth tawh kisai. Manglai tawh simsak lai uh maw, tuate en ei lai tawh sim ni-in ah, tuni-in ah minam nih thu gen in, tuate thungetna nei ding hi hang maw. Self worth i cih pen manpha i kisakna. Pasian mit tawh bek hi lo dingin, Pasian mit tawh ei le ei i kimuh theih masiah kihoih zo ngei lo ding. A hang bang, nang na manphatna thei lo na hih ciang na utbak koih ding. Tun gentehna, ei teng bang ciauhseng dong khawng, a zai khawng kipia leh koi ah koih lel ding ta? Pai lel ding ve, a hang bang, en a manphatna thei lo. A hiang suang a siamten bang hi ding? Nuai manpha sa mei ciang na zutzut ding, a kitat ma nangawn ah i tel diam? Tuni-in ah nang zong a manpha mahmah, i tate zong a manpha mahmah ahih manin ah, tua a manpha mahmah ahihna koici hih ding i hi hiam? Okay. All the children and all the students. One more time. You see, obedience is the key to God's best. Okay, one more time. Sim khawm lai ni maw. He is now, a cihna pan maw, khat, nih, thum. He is now the craftsman, bringing out the beauty in my life. So I can say, not because I'm perfect, not because I'm performed, not because I'm so beautiful, but because of my inherent worth, I'm worth God's son. Tuate thumna bang, now I can say honestly and openly, I am of worth, I am of value, I am loved and capable of giving love. Zani-a i gengen hi ahi ve, buaihuaipi pen. Nute paten zong i taten it kisa lo. I taten zong nute pate itna ngah kisa lo. A hang bang, ei i manphatna pen hong kilimbawl maw, hong kilimbawl lo, hoih maw hoih lo cihna. Ena simkhawm ni vekpi-in ah, khat, nih, thum. Pasian in kei manpha mahmah hong sa hi. B-na, kei ka manpha mahmah hi. C-na, kei hong ki-it mahmah den a, ken zong itna ka piakhia zo hi. Okay, minute 1 sung hun hong pia ning in ah, i vekpi-in ah maw. Kei hong ki-it mahmah den maw, kei hi takah Pasian in hong it mahmah den a ci ni maw. Okay, hong ki-it mahmah a cih takte Pasian in hong it mahmah cihna maw. Okay, A, B, C, D. Nih taina na lot ngah vua leh khatvei sim lai ni maw leh, Pasian in a cihna pan maw. Pasian in kei manpha mahmah hong sa hi. Tua ahih manin ah kei ka manpha mahmah hi. Khatvei ci lai ni. Pasian in maw, i khut tawh ci ngai ni, khat, nih, thum. Pasian in kei manpha mahmah hong sa hi. B-na bang, kei ka manpha mahmah hi. Tun C-na hong it mahmah den kua hi ta? Pasian. C-na sim ni leh, kei hong ki-it mahmah den a, ken zong itna ka piakhia zo hi. Hi takah kei hong ki-it i cih sangin ah, kei, Pasian in kei hong it mahmah den a ci ni maw. Hih tawh inn ciah ding hi hang. Pasian in bang hi ta? Kei hong it mahmah den a, ken zong itna ka piakhia zo den hi. Hih pen nisim a na cih den ding maw. Naupangten hih maw, I am of worth, I am of value, I am loved and capable of giving love cih pen no na ciamteh ding maw. Hih pen naupangte sep ding. A, B, C, D maw. I vekpi-in ah Zolai sim thei lel i teh sim khawm ni leh. Khat, nih, thum, Pasian in, khat, nih, thum. Pasian in kei manpha mahmah hong sa hi. Kei ka manpha mahmah hi. C, Pasian in kei hong it mahmah den a, ken zong itna ka piakhia zo den hi. Tua leh itna i ngah det nang pen kua kiang pan? Pasian kiang pan. Tua hi cianga mi in hong bawl leh hong bawl dan tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. Sia, na thugen hoih mahmah vaw cih cianga bang ci? Hi sang kei e, ci di lo e maw. Aw, Topa lungdam e ci. A yanga, sia na thugen sau le vaw. Nu, hi tak maw, Topa hong puakna, Topa mun dang ci mawkmawk lo ding. Amen. He, tua mah banga, bang ai ta, WM pawl zong thupi tak uh ciang kicih cia bang ci ding. A manpha mahmah. I man a khang hi tuan lo. No WM pawl na sep uh bang hi ngap ei a, kiman kei vua cih takte bang ci. Kei bel mai kumte hong teel nawn dah uh. He, tua dan i om leh, tua pen i manphatna pen en mi tungah teh i tel diam? He, no upate om bang hi ngap no a, na sep uh bang hi a cih tak cia. Kei upa hong teel kei uh na tua ci uh leh, cih dan hi lo ding. Hong zui vua leh, ka thu ci vua. Hong kimang, hong kimang kei zong, kei manphatna pen Jesu sungah om hi. Itna tua pan ngah den e. Ahi hang itna pen a source. Naupangte a diakdiak khangnote bangin lakhial den e. Zingciang nitakte tua bulphuh ding maw, naupangte a ding. Inah tua lakhial uh ai cia bang ci? A lawm ngaih khat un. Hey, when you break up with your boyfriend or your girlfriend, you thought that the whole world is gone. Bang hang? Because you put your value in your relationship, not in Jesus. But when you put your value in Jesus, what would happen? It doesn't matter how people treat you, but you will never feel disappointed. Why? Because you know that God has the best plan for you. Tua cia zing ciangin a maw, limtakin ah naupangte zong ei pau tawh zong genpih ding, Mangpau tawh zong genpih ding, ei ngiat zong tua hi ding. Tun ei lamah i zang ei a, nute pate, pitek putek bang hih takte bang ci ta, kei ka kimanna lam nawn lo a, kei mi manpha lo bang ci, a ne bek cih khawng i zang ei a? Zang ei ve. Zang ei i ciangah amau bang ci, a lungsim uh bang ci pah? Nem pah, nem pah i ciangah lungtom maw lungduai? Lungtom in a kigen khempeuh amau kigen siasa. Ai a guai, ei zong tua laitak e, i lungsim ah peace, Pasian tawh okay lo photphot i ciangah bang ci? I lungsim sungah ci ni, mi khempeuh in hong en neu ding na na ngaihsun e. He, hong kimaitai le zong bang ci ta, a lungsim takpi ken ta ci pongmawk e. A thei hi lo na piangin mi pen tua dan a bawl. Ei sua tua bang om lo me, khut beng ziahziah ni guai. Amen. Hei a pen na se luai tai maw. Tua ciangah hih mun santakah hih nam li na ciamteh uh maw. A dang na mangngilh uh zong phamawh kei. Zingsang na thawh sim uh a kipan, he, screenshot na bawl le bawl unla, Pasian in khatvei ci maw. Hih takah, hih panin ah mansa hi cihna panin ah a laih ni maw. Simkhawm ni le, Pasian in, khat, nih, thum. Pasian in kei manpha mahmah hong sa a, kei ka manpha mahmah hi. Pasian in kei hong it mahmah den a, ken zong itna ka piakhia zo den hi. Zingsang na thawh sim kei itna piakhia zo den ding nu hi, a hang bang? Pasian kiang pan itna ka ngah hi ci ngiat ni. Tua ciang na itna dan hong kithuh kei le zong lungkia lo ding. I tel diam? Hong kiphat kei le zong lungkia lo ding. Hih dan na zang uh hia? Nupite, he, a innkuanpihte a ding lungnop nading mate, amau zong deihsak sam e, nupite in zong deihsak maw deihsak lo? Deihsak. Ahih cianga a pasalte nasep kala bang ci, inn sung teng na puah, delhphah khawng zong bang ci, na laih. Inn sunga ninbu teng zong bang ci, na hemkhia, uibu teng zong bang ci, uibu na laih ci ni. Inn sung siangsak. Tua pen bang deihsakna tawh, ka pasal lungnuam hen cihna hi ve. Ahi hangah tua laitakah bang ci, a pasal a tun cianga, e, a papa hong tung ta maw, hi zen, a tun ciang bang ci, en dih ve, inn sung a kilamdanna na mu hiam? Bang hangah tua dong sese ta? He, bangza nuam? A pasal phatna maw? A pasal in en in bang ci ta? A kibangbang lel ve le, a nang thuk aw, thuk aw cih takte bang ci? A zi a nuam lai hia? Dek suai aw bang ci a no. Kei hoih nang muhsak lo va ci phei pah e. Tua hun takte aman bang ci? Ama i manphatna pen a kiam dan a ngaihsun e. Nang i sepna biakinn ahi zong, inn ahi zong kimuhsak lote Pasian in mu den ahih manin ah ka manphatna pen Pasian bekin tatmat ding hi na cih nak leh mi khempeuh tungah maitai zo ding, lawp mahmahna tawh i cih pen a dang pan a hong pai hi lo. Pasian mitsuanna mate. I tel diam? Papite zong tua dan mah hi ve. Ahi a guai, tuni khatvei sunsun ka zi kuang sawp bang ci? Huh ning ei, hi nang e, sawp tham e, sawp. A yang a pen a zi phat ding utna tawh hi nai lo. A yang a man khit takte bang ci? A khut khawng hih to nong in ah. Tua ciangah bang ci? A zi kiangah sawp diam lai hia? Dong phei e. A yang a zi in a lai sai lungdam ta ci a zing pai phei lut phei. Tate bang ci? No kuang na sawp uh takte ci, a zi in phat ding sanga a nuai teng a kawt zeizai vel a cih takte a pasal in bang ci? Kizongsang ken ci ei ci a. Tu dong a sawp nawn lo hi zan a tate. In tua ahih mana zite in zong hong koih cih, hong phat, hong phat lo cih tawh kisai lo zaw in ah Pasian kiang pan itna na ngah leh nang i na hoih pen semsuak zo ding hi teh. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ne guai. Na sia luai ta maw? Tua leh hih thulu nih tawh khum nuam hang. Tu laitaka i zak det pen bang hiam cih leh ei thu um mite pen a hoih zote hi hang cih za mun zaw maw? Ei a hoih zo ngiat lote cih za mun zaw? A hoih zo lote, i hoih zawh takin kua hong si ding? Jesu hong si ding. Hi den kei e. Ahi a guai, a zang eite khut lam. Hoih zawh loh nading tentan ni thum cih khong. Kipia tawpna bang ci, kipia pia, kipia pian bang ci. Pasian hehpihna om ahih manin ah i hoih loh hang Topa in hong it hi lo. Tun zing ciang hehpihna level thum maw, zing ciang nitak a limtakin ah gen to lai ding. Tua leh ei thu um mite a kihoih zo lo takpi maw, a kihoih zo cih tuni-in ah teci nih tawh lak ding hi hang maw. In ah a tamzaw na gen takte a kihoih zo lo lama kigen e. Mihing i hih lai ciang kihoih zo lo ding hi ci. Ahi hang tuni-in ah Lai Siangtho pawlkhat sim ding hang a, Jesu i neih ma hong hoihsak ding Jesu nei lo i hih mana a hoih lo hi cia. Tun Jesu nei khin i hih manin Jesu ki-uksakin kei Jesu a hing cia Jesu i ki-uksak det nak leh a hoih zote hi hang. Gentehna ci pak ni. Kawlgam bang hileh sumpiang cih khawng a tuamtuam duenthuat pisi tam mahmah hi ve. Tua khit takte Laos cih khawng, tua khitte Pakistan cih khawng, Bangladesh cih khawng om kawikawi e. Tua leh hong dong ning e leh Bangladesh le USA koi gam hoih zaw? USA. Bang hanga hoih zaw? Ei gam le USA koi hoih zaw? I Kawlgam le USA. USA. Bang hanga hoih zaw? Nuam zaw, bang hanga nuam zaw? Nuam zaw takpi maw leh? Khuadam na sa ngel ve vua, a nuam hia? A hiang khuadam sa napi in bang dia kiteng veve? Nuamsa zaw, bang hanga nuamsa zaw? Nek lim, bang hanga nek lim? Bang hanga nek ding kihau zaw, gen dih vo gam nih thu. Sum in man nei, bang hanga sum in man nei? Kumpi hoih zaw, hi mawk ai maw? Kumpi hoih leh bang puah? A gam puah. Kumpi hoih kei leh a gam bang ci? Puah lo, ne tum hi zaw hi ve. Maw? Tua leh tuni-in ah Pasian ukna gamah ka om hi a ci teng khut lam. Ok. Kumpi hoih leh bang ci ding? A gam puah ding. A gam a hoih kei leh bang hoih lo? Kumpi hoih lo. Tua hi ciang nang na hoih kei leh kua nong puah lo? Khatvei gen lai ni maw? Limtak hih logic maw? Khatvei lai maw? Khatvei gen lai ni kei. Kumpi hoih leh bang puah? A gam puah ahi ve. Tun nidang bang gen pak ni, Singapore ci ni maw? Singapore bang pen kua ahi ta a puah pen? Tua a kumpi a puahpa ama pen Malaysia tawh kibang to hi lel ahi ve maw? Ahi hanga kumpi hoih ahih ciang bangci bang puah? A gam puah ahih ciang tun Singapore bang hoih maw hoih lo? Hoih hi lel ahi ve. I tel diam? Kumpi hoih kei leh maw, a gam bel gen dan hi, kumpi a hoih dia kithawi in a bangci, gam a hoih dia kithawi in, kumpi khat in a lak leh kum khat kum nih sungah bangci ziau? Kiamsuk dandan ziau. I tel diam? Zui ua leh ka pumpi pen gam tawh kibang hi. Ka hoih le ka hoih lo pen kua ki-uksak ka hiam cih tawh kinga hi. Jesu nong uk den le bangci ding? Hoih ding. Jesu nong uk, Satan nong uk den le bangci ding? Hoih lo ding. Nang gete ka cio guai. E a hoih zo lote ci ken cio. Nak zumhuai lua hi. A hangin i kumpi kilaih nai lo cihna hi. Khut beng to papa to. Tun, tun te. Hello. Okay. Ngah dede ke. Okay, ngah tai, ngah tai, lungdam ei. He, a taktak a pen bang ai ta, kumpi a hoih leh bang puah, a gam puah. Na gete kia cio guai, na kumpi kua hiam? Jesu kumpi a sun tawh zan tawh ka neih leh hoih hiau keng e na cih leh bel Jesu hi lo kha ding maw? Tua ciah a thu tawm khat en pak ni maw? Kician mate guai. Kician hi ziau hi ve. Tua ciangah na kam Jesu ki-uksak den lecin a siam dia om lo i ngaihsutna koici ki-uksak ding cih tawm khat en pak ni maw? Tun hi takah Dorcas en pak ni leh Joppa khua cihna pan sim ni maw leh. Manglai tawh sim masa ni maw, naupangte a in Joppa cihna hong simsak uh leh. One, two, three, go. Okay, would you please stand up, all the students? Sai maw, no zong Mangpau tawh sim ziahziah ding, a hoih nuam teng maw? A hoih nuam teng. Okay, stand up, stand up. Tua cianga tua sim ding. Mi nih thu sim ding, tua te thu ngen ding, la sa ding. Read together, okay? Ready maw? Okay, ready, one, two, three, go. In Joppa, there was a disciple named Tabitha. In Greek, her name is Dorcas. She was always doing good and helping the poor. Ei pau tawh i vekin simkhawm lai ni, naupangte simpih uh, i vekpi in khat, nih, thum. Joppa khua ah Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat om hi. Tua nu Greek min in Dorcas hi a, sakhi a cihnopna ahi hi. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta-in mizawngte a huh hi. Tua nu a cihna khatvei sim lai ni, khat, nih, thum. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta-in mizawngte a huh hi. Khatvei lai. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta-in Numitawngte a huh hi. I gei-a te min lo dih ni, tua nu ci nawn lo dih maw, gentehna Nu Lian a le, Nu Lian a tawntungin. Tua danin sim nge ngai ne. I gei-a te min maw. Khat, nih, thum. Thangpi a tawntungin a hoih gamta a, mizawngte huh sawmsawm hi. Kei a hoih in maw, khat, nih, thum. Kei ka hoih. Mizawngte ka huh hi. Tun ka, i min lo ngiat ding maw, i min. Khat, nih, thum. En ve ua, hoih i cih takte i min nangawn lo ngam lo hi ve hang. I tel dia, tua limlim mah pana piang thei lo e. Jesu nei ing a ci teng khut lam. Thupi e maw, khatvei lai. Tua ciang, khatvei lai ci khawm ne leh. Khat, nih, thum, i min lo ding hang taka, khat, nih, thum. Sia Pau lo ding e. Sia Pau a tawntungin a hoih in gamta in mizawngte a huh hi. Maw, tua leh Dorcas a hoihsak zo Jesu koi taka om ta tun? Kei sungah ci ne guai. Kei sungah. Tua leh Dorcas zong hoih lo hi a ci hia? Ci lo hi ve. Ei zaw mah sungah mihoih khat beek om lo hi a cih pen i pianthak khit ciang zong mihoih khat beek om lo hi mah ci suaksuak e, i tel diam? Hih pen Chicago pana ka lak hi lo, Sawltak a lian 9 pana ka lak. Khat veng ke lai ning e. Chicago huih bung hi inteh, huih bung hi lo. Amen. I siapan ei teng mut mut hi cia, mut hi dek lo maw. Limta, simkhawm ne, Sawltak, simpa ne koi, Sawltak a lian 9:36 ahi ve. Maw, hih takah thu um mi cih bek hi lo in ah, a disciple a cih takteh nungzui cihna hi ve. Jesu cih bangbang a mang, Jesu kumpi a nei, Jesu Topa a nei, Jesu sia a nei. Tua hanga Jesu a sia a nei den ahih ciang bang ci, amah hoih den. Nai khat sung Jesu kumpi a na neih leh nai khat hoih ding ziau na hi ve. Khat veng gen lai ning maw. Jesu nai khat hong uk leh nai bangzah sung hoih ding? Nai khat hi ziau. Jesu nai nih hong uk leh nai nih, nai 24 hong uk leh nai 24. Tua leh Jesu pen ni khat in amah nai bangzah khawng man nai ta e a dia? Nai 24 hi lel ahi ve. Ei kiphal zahzah hong uk ding ta. I tel diam? Hell pan hong tan bek hi lo. Tua ahih manin ah hih na up kei lailai uh leh a Greek lai tawh en ding hi hang. Hi lai maw? Na sia mahmah, tutung i crusade pen, i cialpi pen mawkmawk lo, Hebrew le Greek original mah tawh kipai ding. I tel diam? Upmawh thu kipheng gen ding lo. I tel diam? Na sia luai ta maw? Ok. Hih takah bang ci hiam cih leh hih takah maw? En Joppe, that is, maw, hih takah bang ci hiam cih leh Joppa ah tu-in, maw, bang om hiam cih leh this and materia. Hong sui leh materia. Tua pen bang a cihnopna hiam cih leh numei nungzui, Jesu nungzui cihna. Nungzui cih takteh Jesu kiang pan a sin ngiatngiat cihna e. Tua hi cianga bang dia Dorcas hoih zo den? Jesu sia a koih den. Jesu Topa a koih den. Jesu kumpi a koih den. Ahi ciang Jesu amah puahpuah in hoih suak hi zen ahi ve. En pen bang tawh kipan pah? Jesu cih teng i man zawh takin ci pah hi cianga Jesu pen kumpi a i koih hia? Koih lo hi pah hi cia, hoih lo hi lele. I tel diam? Na getek ciau koi. Ei a hoih zote hi lo ci nawn ken. Zumhuai lua hi. A hang pen bang hiam cih leh ei le ei a kipuah ding lo, Jesu hong puah ding cia, Topa Jesu puah ding pen nai 24 sung kiphal ding ta. Amen. Tun gentehna in ci pak ni, tu laitaka ta kum 3 nuai nei i om hia guai, kum 3 nuai nei tapa? Kuan nei? Ok, zau a maw? Ok. A tapa pen kua? Peter maw? Ok, zau a i tapa ci ni. Tua leh ei lakah sammet thei om hia, sammet siam? Ok. Ok, Sangpu in sammetsak ding ci ni. Sammetsak ding, a deihsakna zong kibang ding, zau a le a tapa Peter kum bangzah pha? Kum 3 maw? Sangpu in a metsak hi leh kua sam hoih zaw in na mu a? Zawa sam maw, Peter sam? Zawa sam. Bang a Zawa sam hoih zaw ding? A sam metpa cih bangbang a na om deh cianga limtak kipuah thei tel diam? Peter pen bang ci dei ta? Thumang lo tang ding, kuku melon ensak te le ci dang bang ci, hi, ci leuleu dih a lu loklok dih cianga bang ci. Thumang lo ahih cianga a sam metpa i deihsak dan kibang napi in a hoihna kibang maw kibang lo? Kibang lo. Na gen tek cia uai, Jesu nong itna kibang napi in na ci uh. I hoihna kibat lohna pen ken amah cihcih mang. Nang zong na mang in. Khut beng Topa, Topa hong puah ding pen Jesu. I tel diak uai. En i phal lohna mun pawlkhat om e. Maisak lo ding, tua ci lo ding, tua ci lo ding cih khawng na om e. Tua hi cianga tun Dorcas mate, tua hanga bang ci hiam cih leh materia onomati Tabitha mate, a min pen Tabitha kici hi ci mate. Tua leh amah bang ci hiam cih leh Dorcas zong kici a, a nuai-ah hong zui ua leh healthy na ci ua leh and plerēs ergon agathōn. Amah pen na hoih sep tawh kidim hi ci zen ahi ve. Amen. Ei zong tua kidim thei lua hi ta. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh a dangte zong a hoih a sem. Tun i vekpi a ဝန်ခံချက် khat nei ding. Simkhawm ni maw, Dorcas banga, bang hi ta, simkhawm ni, khat, nih, thum. A ngaih mahmah ding. Ngai, siapa zong simpih uh. I vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Dorcas banga Topa Jesu hanga a tawntunga a hoih in bangci gamta a, mite a huh den. Ei lakah zong bangci ding? Ki-om ahi ve. Ki-om ahi ve ci takte dan hei se ding. Ki-om ahi ve ci sangsak ding. Ki-om ahi ve. Tate bang? Om ahi ve cite niamsak leuleu ding. Tate bangci ding? Om kai ve cite ci sak ding. Tate bangci ding? Om nai ve ci ding kawk ding maw. Vekpi in dingto photphot ding koi. Sa. Na se lua hi ta maw. Dorcas pen bang hanga hoih ahi ta? Jesu hanga. Jesu pen a tawntunga bangci zui a cih banga mang den ahih cianga Jesu in puah thei. I tel diam? Dena Zawa pen bang dinga sangpu a sam metsak teh hoih in a tapa pen bang dia phok kei? Thumang. Zawa pen sam metpa cihcih na mang. A tapa cianga mang theihna lo cianga na hei kawikawi maw. Lemtaka a lem dia cih leh bang cia set kai cite na tak vit cia cia tal kolh suak lian ci dan e maw. In tua dan pian mah tuni-in ah Topa in ah thupha hong pia ding. Mate Dorcas hoih zaw leh. Dorcas pa Topa Jesu hanga maw. Ready maw? One, two, three, go. Dorcas banga Topa Jesu hanga a tawntunga a hoih in gamta a, mite a huh den eite lakah zong ki-om ahi ve. Niamsak zaw ding. Om ahi ve. Tu nan na kikawk ding. Om nai ve. Na giate kawk ding. Om nai ve. Tu na ngai zaw ding wa khat lai. Na se lua tu Jesu e a dia la ding e maw guai. En Dorcas bek hoihsak in ei mite ciang a hoih zo lote cin tua sermon bekbek. Online khawng na ngaihngaih uh leh hoih zo ngiat lo ding maw, tua hi lo. Ei pen bang ci ta, kumpi a hoih leh bang puah? Gam puah. Gam puah, tua leh Jesu kumpi din de ci teng khu lam. Tua ciangah Jesu thu na manna pen thukham a ciah kikna hi lo zaw in na kumpi thak Jesu ahih manah a mang. Zingciang zong a tamzawng pai lai in maw, bang hiam cih leh zingciang nitak ciangah hehpihna level thum dong gen ning hanga. Tua a kigen a tamzaw pen hehpihna level 1 ahih ciangah lem zo lo maw. In tuni-in ah i gen thute khempeuh pen hih takah hong pai dih ta maw. Dorcas banga, sim lai ni, khat, nih, thum. Dorcas banga Topa Jesu hanga a tawntunga a hoih in gamta a, mite a huh den ei lakah zong mai ta. Ki-om ahi ve. Om ahi ve. Tun kikawk ding. Om kai ve. Na giate kawk ding. Om nai ve. Khat vei lai, Dorcas banga a hoih a gamta den ei lakah zong ki-om ahi ve. Om ahi ve. Tate bang? Om kai ve. Om nai ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Tua pen zingsang simin ah na kici ziahziah leu cin bang ci ding, kitot nang tawm mahmah ding. Aw, i kumpi Jesu nung puah ding hi. Tawm khat tutpak lai ni maw, minit 5. Sia, hih bel numei bek hi ven. Numeite bel hoih zo mah kei cia, papite in kan kuat nuam pian e. Numei bek hi kei ve aw, papite zong hoih zo hi cih maw. Lang nuam hiang e le guai. 23na pan simkhawm ni maw, Barnabas. Khua khat, nih, thum. Barnabas a tun ciangin Pasian in amaute thupha a piakna mu-in lungdam mahmah a, amaute citakin a lungsim khempeuh uh tawh Topa tungah a thuman nadingun a hanthawn hi. 24na ngaih mahmah in khat, nih, thum. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ahi hi. Mi tampi in Pasian a um uh hi. A Manglai tawh maw? Can we read together in English the 24th? Okay, verse 24. Okay, he was a good man maw. One, two, three. He was a good man, full of the Holy Spirit and faith, and a great number of people were brought to the Lord. Barnabas i a yechin nam thum bang ai ta, khatna, mi hoih mahmah, tate bang, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim. Ei pen upna nei-in hong kithuak lah mahmah vet se. Tua dan dih lo maw? Upna zong nei ding, midik zong hi ding. Amen. I gah zong hoih mahmah ding. Amen. Hih amah pen thupi mahmah, khatna bang ai ta, mi hoih mahmah. A hiang ei mite tu ciangciang kihilhna pen bang, ei a hoih zo lote ci mawk e. Tua leh Barnabas pen bang dinga Jesu in hoihsak zon, ei bang dia hoihsak zo lo? Amah nai 24 na ki-uksak, ei pen nai bangzah ki-uksak? Minit 5. Tua ciang nipi ni bek ki-uksak lo ding, a tawntung ki-uksak leh ei zong bang hi thei? Mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim. Khatvei ci lai ni guai. Mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim. Khatvei lai. Mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim. Tua hanga Barnabas a khiatna pen bang hiam cih leh, Barnabas pen sawltakten bang min pia hiam cih leh, encourager, hanthawn siampa, son of encouragement. Na gentehna ci uh lo, hanthawn siampa, hanthawn siamnu. Ei a pen hanthawn siampa hi khol lo in, han siampa, han hannu ci, han hannu lo. Baita, hanthawn. I tate a dingin ah hanthawn siam ni Topan thupha hong pia hen. I pasal i zite a dingin Topan hanthawn siam ni Topan thupha hong pia hen. I naseppihte a hanthawn siam ni Topan thupha hong pia hen. Tua ciah Barnabas pen bang hang ai ta, amah pen mi hoih mahmah, tuate bang, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim. Tua leh ei mite kiangah a hoih zong khat zong kiom lo hi cih pen man maw man lo? Hong zui vua leh Jesu i neih ma man ci vo. Jesu i neih khit ciang na ci vua leh, ei zong Jesu hangin a hoih zote hi hi. Na genteh khia ciau guai, nang pen Jesu hangin mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim na hi hi. Khatvei lai, nang pen Jesu hangin mi hoih mahmah. Zahpih lo di. Mi hoih mahmah ci se lo di. Mi hoih mahmah tak ci takpi di. Khatvei lai, a takpi ua. Khatvei lai, nang pen Jesu hangin mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh a kidim mi khat na hi hi. En pen bang hanga hoih zo lo, dawi na khawi simsim i cia. I tel diam, hazatna tenah ei hong tuam thei, gi-enna, gitlohna le huaihamna a om leh, ei no mun dik ei, Jesu uk hi ngei ci ziau le cin nang zong Barnabas a bang ni. I vekpin dingto ni guai. Barnabas bangin maw, ka lai sai. Hih nam thum ci ngiat ding maw. Inn a dinga zong na la ngiat ding maw. Inn a zong hih pen ci ngiat ding. En pen Topa hoih hi bek ci. Ahi hang Topa nang bang ding lamen Barnabas banga mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim den dia Topa nong deih. Amen. Kha Siangtho gah hi itna gahgah den ding, lungdamna gahgah den ding, lungnopna gahgah den ding, lungduaina gahgah den ding, itna gahgah den ding, cihtakna gahgah den ding, nunnemna gahgah den ding, pumpi ki-ukzawhna gahgah den ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Tuni vekpi-in a maw maih tawh, hi ziahziah ne, Barnabas bangin khat, nih, thum. Barnabas bangin ei lakah zong bangci, mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim bangci ding, ki-om ahi ve. Tuate bang, om ahi ve. Tun ei le ei, om kai ve. Tuate i kiate zong om nai ve. Khut beng ziahziah ding guai. Praise the Lord. Worship team teng pai phei un la maw, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing maw. Hih khat vei ci lai ni maw, i lot ngah dong ci ngiat ding, Barnabas bangin maw, inn sungah na ci khawm ngiat vo. Ei pen nidanga Satan virus hong lut in, i pianthak ma mihoih om zo lo cin, tua pen Jesu tawh ma ahi ve. Ahi hang Jesu kumpi tawh, Jesu kumpi a nei in hoih zo lo cih pen khat zong om lo. Bang hang? Ei a kipuah dih lo, kumpi a hoih leh a gam bangci puah hi lel ahi ve. Ei zong nunglam mate i gam khangto man mahmah lel ahi ve maw, ahi a guai. Tua bangmah a tun kumpi a hoih nak le bang puah? A gam puah. Khat vei ci lai ne guai. Kumpi a hoih le bang puah? A gam puah. Jesu kumpi a na neih leh nang pumpi hoih ding maw, hoih lo ding? Hoih ding. Nai 24 sung Jesu kumpi a na neih leh nai bangzah hoih ding? 24. Ni 365 ahih leh bangci, kum khat sung hoih ding ta. A tawntungah ding a kumpi a na koih ding leh bangci ding? A tawntungah ding. Tua ciangah kumpi a hoih leh thukhun hoih a maw, tua thukhun daninah kalsuanna pen hehpihna tel lohna hi lo zong hehpihna level 2 ahihna zing ciangah en ding hanga, ei pen thukhama ciah kik hi lo. Jesu kumpi ahih mana a mang. Mawhna na taisanna pen vantung gam ngah nang hi nawn lo zaw a, Jesu ukna sungah bangci, Jesu zia kizang. Khat hong gen lai pak ni. Malaysia mawtaw hawl ngei kua om ei lakah? Om lo maw? A tuang ngei bek e le. Ok. Ok, lungdam ei. Ok, US maw, ok. Ta le Pa Khup le Pa Thang pai dih uh le. Ok. Ng lak pak nuam maw? Tua khit teh hih ci khawm lai ni maw? Barnabas bangin na lot ngah simsim maw, kua hih pen i tan sawm lai un, lot ngah sang thupi zong pai maw, pai. Hi lamah. Ok. Hi takah maw? Hi lo, hi lo, hi lamah, hi lamah. Nang hi lam kingat ding. Kua pen Mali hi ding, kua pen US hi sak ding? Ha? Pa Thang pen bang? Mali. Mali maw? Mali mel pian mah. Mali kepong lam khawm lecin kilawm maw? Ok. Ok. Mali ah mawtaw kihawlte koi lam kihawl? Veilam ahi maw? Veilam neh a kihawl ahi maw? Veilam. US ah hih lam pai dih lecin koi lam neh ding? Taklam neh ding maw? Ok. Tua leh Pa Khup pen inah US hawl dana hawl ahi ve. I tel diam? Pa Thang inah Mali hawl dana hawl maw? Lampi pen nih ci ni. A nih tuak uh a, tun mawtaw hong hawl ding maw? Nang pen hih lam pai ding. US lamah koi lam kineh? Taklam kineh. Nang pen tun hih lam pai ding, Mali lamah koi lam kineh? Veilam. Hi vo leh, ana lo takin a kip. He, pai, pai, pai. Kua man zaw? A nih uh a man maw? Bang a nih uh a man? Amau paina tuak a man kisa tuak na ci uh. Ahi hang maw, pai uh. Malaysia hi leh kua khial ding? Pa Khup khial ding. A hang bang, aman Malaysia om napi in bang dana hawl? US dana hawl. Ahi hang US hi leh kua man ding? Pa Khup. Bang hang? US ah US dana hawl maw. Malaysia hi leh kua man ding? Pa Thang. Bang hang? Aman Malaysia dana hawl. Na gen tek a ciau guai. Mi mawhna na maisak kei leh a man lua hi. Na omna gam bang cih thei lel ing. Satan gam a om cih dai lel maw. Satan zia tawh kalsuan. Tel maw, tel lo? Tua hi cianga Pasian gam a om in Satan zia zang ci bang kizang lai dia. Kizang nawn lo ding. Tua hanga en mawhna i taisanna pen thukhama ciah hi lo zaw in Pasian gamah Satan zia kizang nawn lo ahi cianga a zang nawn lo. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Khutbet Topa pahtawi ziahziah ding maw. Satan, ok. Pasian gamah itna zang zaw ding maw, muhnatna zang zaw ding? Lungkhamna zang zaw ding maw, lungnopna zang zaw ding? Lungtomna pen kua gam a ding? Satan gam a omte a ding. Lungduaina pen kua ding? Pasian gam a om ding. Tua pen i tel loh mana en pen bangci, Pasian ta pipi bangci, na lungtom kha mawk e. Tua hi ciah amau tegel pen bang ai ta? Tun Pa Thang US tungtai ciah bang dan a om ding? US dan. Mate, Mali a om le bang dan ai ding? Mali. Pasian gam sung a om le bang dan ai ding? Pasian gam. Maw. Pasian gam sung a omte pen bang zia tawh kalsuan ding? Pasian zia tawh kalsuan ding. Khut beng Topa pahtawi ziazia ni guai. I vekpi in ah Barnabas bangin sim ziazia ni maw le. Khat, nih, thum. Barnabas bangin ei lakah zong mi hoih mahmah bang ai ta, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim, ki-om ai ve, om ai ve. Tate bang, om kai ve. Tate kikawk ding, om nai ve. I se maw, khat vei lai, khat vei lai. One, two, three. Barnabas bangin ei lakah zong mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho kidim, ki-om ai ve, om ai ve, om nai ve, om nai ve. Ok, tua le Jesu sungah i om nak le ei zong hoih ding maw. Ok, worship team dang pai un la, sa in ah tuate ken thungen nang neihsak ning maw, vekpi a ding tuni pen a hoihsa ciah ding zen hi ve maw. Mawtaw sungah zong na ci ngiat ding maw. Barnabas banga ei lakah zong mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim ci ngiat ding maw. Den cianga bang ci ai ta, lamsuk si e, to si e khong va cici nawn lo ding ah, mi hoih mahmahte kam pan a tuate maw. Ok, ready maw? Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Let's go. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai a, ka nuntakna ka lungngai. Hih ciang hong tun Topa na hi. Hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna bupa nei pa. Ka nuntakna bupa nei pa. Ka mailam ding gelkhin zo hi. Amen. Gelkhin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong pia hi. Leitung zawhna, leitung zawhna kei sung nong guang. Nong piaksa thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna, vantung daihna kei sung nong guan hi. Khat vei lai, vantung nopna kei sung guang Pasian. Vantung nopna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna, vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna nang le kei tungah tung ta hen. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah na khempeuh hoih. Tua bia Topa pahtawi ziahziah ni maw? Bang ai ta, Barnabas bangin, bang ai ta, mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim, ei lakah zong ki-om hi lo, om ai ve hi nai lo. Ki-om ai ve, tuate bang. Om ai ve, tuate. Om kai ve, tuate bang. Om nai ve. I vekpi in mitsi ni. Tuni-in ah, a beisa a, mate, ei a hoih zo lote ci-in ah Satan na khem hi. Ahi hangin ah tuni-in ah Jesu kumpi zingsang sun nitak na ki-uksak den nak leh kumpi hoih in a gam a puah mah bangin, Jesu aw, kei zong Barnabas mah bangin, Dorcas mah bangin, nangman nai 24 hong uk in, ka ngaihsutna hong uk in, ka lungsim puakzia hong uk in, tua bek tham loin ah ka gamtat kampau hong uk in, kei zong mi hoih suak nuam e ci teng khut lam dih ni. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Tuni-in ah kote nuntakna sungah Satan i thong sung panin, mawhna le sihna panin Jesu in hong tan bek hi loin, leitung ka om sung mahmah un vantung ka tun dong uh Barnabas-te mah bangin ah mi hoih mahmah, upna nei, Kha tawh kidim, Kha gah itna, lungdamna, lungduaina, lungnopna tawh, aw, nisim naisimin bangzah tan haksa ta leh a ci ni tawh kinga loin, tua haksatnate leitung zawhna ka sungah hong pia khin zo, tua Jesu a ki-uksak den dingin Jesu min tawh kong ki-ap uh hi. Tuni-in ah nupi, papi, pi dinmun, pu dinmun, pa dinmun, nu dinmun le nungak tangvalte, naupangte, naungekte, nugil sungah om laite nangawn tungah na Kha Siangtho i sathau nilhna a thakin ah telsiamna bek tham loin, thei-in, umin, pulakin ah a zui pah dingin thupha hong piaksak ta in. Dorcas bangin ah a tawntungin ah hoihin mite a huh zo dingin nangma hauhna, nangma damna, nangma kiang pan daupaina mimal kim tawh tung ta hen. Amen. Barnabas bangin ah mite a tha pia zo ding, nute pate ahih leh tate ading tha pia zo ding, zi ahih leh a pasal tha pia zo den, a pasal ahih leh a zi adingin a tha pia zo den dingin Topa, tua itna nangma kiang pan itna za a za ngahin, itna tadawngsa hi loin ah, itna Jesu itna a hawmkhia zo tawntungin thupha hong piaksak ta in. Hih pan ka kikhen ding uh hi Topa, tuni-in ah thupha nong pia a, pawlpi kem siapa sianu a kipan, aw Topa, upa makaite, papite, nupite, khangnote, aw naupangte tungah a thakin ah Jesu hangin a hoih zo, Jesu hangin migi zo, Jesu hangin a gahpha zo, Jesu hangin a gualzo zo, Jesu hangin a dam zo, lungsim dam, pumpi dam, kha dam in ah, aw Topa, nangma kiang pan thupha namkim kote kiang pan luang dingin thupha hong pia ta in. Topa Jesu min tawh lungdam kong thungen kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khatvei ci lai ding. Barnabas bangin ah mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim, eite lakah zong ki-om ahi ve, om ahi ve, tuate bang, om kai ve, om nai ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni le. Amen. Zing ciang bang hun a